Thaina mamangayda yamna wa petpi hanubi amaga masunupa loksing yamna laiba Budiram kauba amaga lairami makhoi anigini haibada kana laitrabasu maran mathumdi chaba thakpa wate hairiba hanubi asi matam chupa masunpaga lawnai khatnai maramdi hanubisi wa yamna petli adum oinamak Budiram hairiba nupa masasi khungang aduda mipung khudingna nungsi maboktuna masunupabu mikup khuding udana laiba ngamde unaragana hekta khatnai ngaihak lairaga amuk amata oina nokminai Budiramna mabokpu nungsirabasu maboki ayakpa khonjel pet pet samtharaga wa ngangbadudani mayumda lainingdribasi nongma mabokna masunupada hidak nganthak hapnaba tiki leirunaba haiduna hairammi Budiramnasu hoi abok leiruge haiduna kaithelgi lambida lai adubu lambida laikai ahal ama thengnaduna ho Budi naha kaithelda chatpa oirabadi aigi thang macha amata laibira u Budiramna hoi mama lairakke asi haiduna kaithelomda lakle khara chatlaga nupi ahal amana amuk hairae ho Budi naha kaithel chatpa oirabadi kaithel mayagi ensang yonphamda aigi ineda sithi simatang pibiramu Madudasu Budina hoi ine piramge kadai chithi adu puraga lakle asumna Budiram amana amagi potap chaitap singna kaithel yobada thengle mayamgi thabaktu loiraga maboki tikidu lairaga mayum yorokpada mabokna nang muk phattaba macha leiramloi ayuktagi chatkhraga numit yungba matungda halak isibu masibu haunabraba adu ada haidana chaiba horai Budiramdu khoidau saugatli mahakna mabokka amuk hana amuk launarai madudagidi Budiramdu chakka chadana khungangi chidai amada matomta ungduna phamlaga wakhal taurai aikhoigi aboksibu asuk isau langba sahidi phana yamani machincha kabok pokpadawna bedreng hekta asi haiduna machinda murum somda haurai Budiramna asum phamduna lairingai aduda nupa ama changsillaklaga asumna hairai ibungo nahak aibu khangbra ai thangnaba khungang asidagini nahakki gosto kauba mama ama laibani mahakida lairucho makhoidi sel yamna paibani nakhoigi mamagi kala kauba machanupa chakyam chaba apangba amadi laibani khura aigi mama ama lay haibasi abokna nongmata aingonda haibiramde karamna oiribano nupa aduna makha tarai maramdi nabokna nangbu chalhaningde Budina adu oirabasu aikhoigi abokti isau yamna langbi nupini ai mamagi yumda oina hojik chatlagani asum tawna nupa aduna mahaki mamagi laifam ibiduna bibire Budi asum laklammi khungang aduda mahaki gosto hairiba mama asi sel yamna paiba yamna likpa ama oirami numit ini chatlaga nungthil ama Budiramdu mamagi thongjinda leplare mama kauduna changai gostona Budibu urami aduga nahak pukanano nupa macha Budina ai nahaki laikhidrabi nachena poklamba Budiramni gostona aigi imak asok yamna chauromlaba asi haiduna konbi nahakpu kari hainingbage mamada Budina ai mamagida lairage haiduna laklabani abok adu yamna phatte gostona madu yade naboktu matomta karamna laigani phare thengkhini yoro tasengna mahak lemna thakpa pamdaba maramna gostona Budirambu mayumda chatnanaba hairibani gostona machanupa kalabu kauraga kalau nahaki nabai Budiram lakline atopa khungang adu yongnaba amukta thenbikho kaladi chakyam chaba katan oirammi phamungdagi laurai lakninga lakcho ai kari do haibano gostona Budi
ꯅꯪꯅ ꯃꯥꯃꯒꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯄꯥꯝꯂꯕꯁꯨ ꯂꯩꯖꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛ ꯍꯩꯅꯔꯣꯏꯗ ꯋꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯀꯂꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯊꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯔꯥ ꯑꯃꯇꯪ ꯆꯥꯏ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯗꯤ ngasi ayuk chak chaba numitni ngasi ayuk chakre mathang tha ani leiraga amuk chagani nahakpu ngaiba ngamgadro budi du bap tare asuk yamna mi pijaningdaba mamagi maram chatsidadi chumthoklaga hankrage haina khalli budi na nokladuna mama nama karisu khanjade aikhoi aboka aigadi tha ahumgi manungda amuktang chai gosto du mabuk ningda masigi angangsi kadar yamna haiduri yengba tare dana hera nang ngamlaga yum sida layu numidang du budiram mabuk yaudana ihang hangna tumba yaramde kaladi nakhoklaga tummi budigi natonda manam nungsiba ama phauраklami mahak mabuk khongba haure lamlabana tuminna haugatlaga koithi thirami mahak yumjawduda koithi thiba matamda maning khwai thangba kachin amada gostona tuminna ahawba kher haluwa thongba urami mahakna madu thonglaga kala makhoi ani tuminna chagi thaurangbani tauriba matau adu budiramna wakhal tare mahak loksing sijinaba haure thuna yangna changlaga mahak kada tumlaga huranba changle asi haina lauroi mama kala nakhoibu tabro aikhoigi kada huranba changle haiduna hanjin lauroi gosto do khangprek khangi budiram gi manakta chelaki huranba kadom chakre budi mamang thongomda chonglaga chenkre mama ai tanarugi asi haiduna gosto makhutta chaitup ama paiduna chenthokre budiramna kalabu haudoklaga nakhoi gi babadu chenkre kari dobu yaurge amukte yungso kaladu tumlambadagi haugatlaga aikhoi iche hoida khanare haibro aikhoi ibaido yu ngauraga karan yamna tabani hais iche da soidena phubiramba tare asi haina maikai khangdana kala chenkre mapa macha chenthokringai budiramna kher amasung haluwa sing adubu mabuk pena chahore gosto du huranba thengnadrabanina saung mayumda changai budi nangna oida padaba haijilaga aibu wahanba nang khangani kher amasung haluwa su lairamdre gosto saubana mai haure kalabu su yenglubada lairamdre mahak yamna hauna law khonglammi somdana kaladu ahingda machegi mayumda yaure ibaine ichebu phubra hangi adubu mabai amadi mache harauna chak chaminaduna leirammi kala lakpaduda machena ai karisu tawde nga thongli nangsu saru ngasi ahingase lekhro thenge hayeng ayuk nganna hallo ahingse thengle haiduna leihalle ayukta kala amasung gostona ningthauda chattuna wakatlure haukiba warising adu liduna budirambu kaisum sangda thambiu haiduna ningthauda haijare ningthau aduna phare budigi warolsu tarase adubu gostona mamak budibu pijaningdaba adu ningthauna su khangle ningthauna thokriba thaudok aduda budibu mara laite mabu kaisum sangda kari maramgi thamlugadabano haiduna hairakle gati laitraba gosto amadi machanupa kala warongna chatkre ningthauna budigi loksingduda konunggi mantri macha pham haple konungda budigi loksingda ningthauna ayamba matamda thagatli budibu ningthauna achanba manai oina luna tawre thabak khuding budigi wa tare adubu hanagi mantri achaubagi makoktu budirambu kalakpa yengthiba haurakle asoiba thiduna leire khungang adugi ningthaugi pandit aphauba ahal ama leirami pandit adugi sagol mangebi angouba amasu leirami sagol lamjenda tararak mai paklaba sagol ni sagol adubu mantri achaubana yamna pamlammi pandit tudagi karamna loksige haiduna
ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕꯅ ꯄꯟꯗꯤꯠꯄꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯆꯥꯛ ꯀꯧꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯁꯣꯛꯄ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯄꯟꯗꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯩꯅꯧ ꯑꯃ ꯁꯣꯛꯂꯨꯕꯒꯤ ꯍꯩꯅꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕꯗꯨ ꯄꯟꯗꯤꯠꯀꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯗꯨ ꯄꯟꯗꯤꯠꯀꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅ ꯆꯥꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜꯗ ꯌꯦꯡꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ꯫ ꯄꯟꯗꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯂꯦ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕ ꯑꯃꯅ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯨꯙꯤꯔꯥꯝꯁꯨ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯍꯥꯝꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯄꯟꯗꯤꯠꯀꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯛꯅꯅꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯅꯅꯕ ꯆꯨꯛꯂꯤ ꯊꯧꯔꯤ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯁꯒꯣꯜꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯛꯂꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯕꯨꯙꯤꯔꯥꯝꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯕꯥꯕꯨ, ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯥꯏꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛꯇꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯅꯠꯇꯦ, ꯊꯧꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯊꯧꯔꯤ ꯂꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕꯗꯨ ꯆꯣꯞꯄꯦ꯫ ꯊꯧꯔꯤ ꯄꯨꯔꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯨ ꯕꯨꯙꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯊꯝꯖꯤꯜꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯕꯨꯙꯤꯔꯥꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯅꯥ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯃꯨꯜꯍꯧꯔꯦ, ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯕꯨꯙꯤꯔꯥꯝꯕꯨ ꯀꯧꯈꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯕꯗ ꯕꯨꯙꯤꯔꯥꯝꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯕꯨꯙꯤꯔꯥꯝꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯊꯤꯍꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯅꯥ ꯈꯨꯗꯣꯞꯇꯨ ꯃꯣꯟ ꯃꯈꯥꯗ ꯐꯪꯂꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯕꯨꯙꯤꯔꯥꯝ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯎꯃꯪꯗ ꯊꯥꯡꯅ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯍꯥꯠꯅꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯇꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯕꯨꯙꯤꯅ ꯀꯟꯕꯤꯅꯕ ꯐꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯇꯥꯕꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯣꯠꯀ ꯀꯣꯟꯅꯅ ꯐꯥꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯎꯃꯪꯗ ꯃꯤꯔꯦꯟꯁꯪ ꯄꯥꯟꯅꯕ ꯁꯥꯐꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯕꯨꯙꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯅꯕ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯕꯨꯙꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕ ꯑꯆꯝꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯥꯠꯄꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯣ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯅꯕ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯃ ꯂꯧꯔꯣ꯫ ꯃꯁꯤꯅꯅꯦ ꯁꯤꯡ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯌꯣꯜꯂꯒ ꯆꯥꯔꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯍꯤꯡꯂꯤ ꯈꯪꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯨ꯫ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯂꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯈꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯕꯨꯙꯤꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯕꯨꯙꯤꯅ ꯎ ꯌꯥꯟꯕ ꯑꯁꯨꯝ ꯎꯃꯪꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯨꯙꯤꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯎꯃꯪꯗ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯨꯅꯕ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯂꯤꯟ ꯑꯃꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯝꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯕꯨꯙꯤꯅ ꯂꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯨꯞ 8 ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯛꯊꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯪꯊꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ, ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ, ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯀꯔꯤ ꯃꯈꯣꯜꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯕꯨꯙꯤꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯝꯂꯦ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ, ꯏꯆꯥꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯏꯆꯥꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯏꯃꯥ ꯄꯤꯒꯦ꯫ ꯕꯨꯙꯤꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯕꯣꯛꯀ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯜꯂꯗꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯄꯤꯒꯦ ꯀꯥꯏꯅ꯫ ꯁꯤꯌꯥ, ꯉꯝꯁꯨ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕꯗ꯫ ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯕꯨꯙꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯕꯣꯛ, ꯑꯩ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯤꯡ ꯌꯥꯟꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯄꯤꯕꯤꯅꯨ, ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯕꯨꯙꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛꯇꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯎꯃꯪꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯛꯇꯤꯅ ꯕꯨꯙꯤꯔꯥꯝ ꯃꯁꯥ ꯈꯪꯍꯟꯗꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯂꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯐꯪꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯕꯨꯙꯤ ꯁꯤꯡ ꯌꯥꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯁꯤꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯨꯟ ꯄꯨꯜꯂꯤ꯫ ꯌꯣꯟꯅꯅꯕ ꯄꯨꯒꯦ ꯇꯧꯏ꯫ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯟꯐꯝ ꯄꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯅꯍꯥꯛꯁꯦ ꯃꯈꯣꯡ ꯄꯥꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯍꯦꯛ ꯐꯒꯗꯧꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯥꯜꯂꯒ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫
Madu ubada budi ngakpa amadi yamna haraure. Mahakna konungi mihatpa nupa ani adubu mitrang haiba oiramba tare haiduna khalami. Makhoi anina piba singjangni, singjang asisu mitrangi singjang oiramba tai, singjang asisu mitrangi singjang oiramlagani haiduna khalami. Ngaihak chatlaba matungda tumina chatpadu waduna matomta budina hairai. Kanano amaga wari watai saba yaba yaurabudine kaithel yobagi lambisa khanghoredabani. Khudakta singjang aduna hairai. He budi kaithel yaure waruraganu. Wahai adu hairakpa tabada budi yamna ngaklami. Aduga makhoi ani kaithel phauba wari sarga lai. Asumna wari sarga lakpa adu mi mayam ama kai kaiduna chenare. Nupa amana singjang amaga wari saduna chatli haiduna wa launare. Wari adu mantri achauba adugi nakong yaukre. Mantri achaubana uba matamda budiramni haiba khangle. Mahangna chatuna ningthauda wakatlure. Mi hatpasing aduna budibu hatlamdre. Mahakti mitrang tamlaga laibaksida miyambu kihananaba amuk yaurakle haiduna ningthauda tamlure. Ningthauna muk budibu phare. Mi hatpa anidusu phare. Aduga wahang chathare. Matamsida ningthauna hairai. Mi hatpa nupa nakhoi anina budibu hatlamdre. Aduna nakhoi ahum punna ngasidi miyamangda hatpa tare. Mantri achaubadu nokphet tawrami. Budiramna wakhal tawrai. Aikhoi ahumse kayada tonkhrabana. Ningthau haibado oiningkhreda. Wa haiba loidringai mihatpa nupa ani amadi Budiram ningthau onthokre. Hanagi ningthaudune makhoi ahumne ningthau mari sukre. Matau aduda mantri achauba gyan mangle. Matam asida Budiramgi mamitta umang lairimbi adu thorai. Ibungo aina nahaki yaifananaba tawrambani. Adubu nahaki wakhal asidi pale pham leitaba male. Maram asina handak mukti nangna pama khuding imabu hana ningsinglaga solu. Aduga leibak amada ningthau mari suba yade. Ningthaudi lainingthaugi masakni. Aduna hanagi phibamda ai hallage ko. Nangna pambadudang imabu ningjaraga solu. Asi hairamlaga umangi lairembi adu mangkhre. Haujikti Budiram wakhal taraduna launa hairai. Aranba tawba makhai makhut ninghallu. Achumba tawba makhaibuna masak phajahallu. Asi haina umang lairembidu khurumjarami. Khudakta mihatpa nupa anidu masak phajaba nupa ani onkhre. Mantri achaubagi khut adu cheng khaibagumna niklammi. Haujikti ningthauna khangle madudi thokliba thoram khudingmak mantri achaubanani. Ningthauna khudakta mantri achaubabu hatnanaba yathang pirammi. Budirambu mantri achauba amadi mihatpa nupa anidubuna mantri machagi pham hapkhre. Ningthaugi amatta pokchabi machanupibu ningthauna Budiramda luhongbikre. Aduga leibak tangkhai ama piduna nungaina panminakhe. Thaina mamangaida leibak amada matik magun yamna leiraba ningthau ama palami. Ningthau haibasidi ningbaga thungbana hali hainaribani. Adubu maitaigi paurogda ningthaudasu maitan watli haiba leiribani. Hairiba ningthau asigi awatpa amadi chauna leire. Madudi ningthau asigi leimarembi ahummak amatta mamitta macha uramde. Haibadi macha poklamde. Mioibasu phana phajarabasu awatpa amadi adumak lei hainai. Nongmadol thakta thokliba thajasu phajabada singthanai. Adubu mahing kai hainasu hainari. Nengthaukol khaktagi nattana mioibana nupa nupi ani yumban minabada mamitta macha udaba haibasi asuki matik chauna ahoba amadi nungaitaba pukning laitadaba amadi leiribani. Sana lupa lan thumna chingmuk wangna hek pairabasu mama mapabu momon nokhanba ngamde. Macha amagi wangangda thamoi pena noi hainaribani.
Mamitta macha ujadraba ningthau aduna khalami madudi maiba panji akhang ahi tanaduna laitin kaya khurumjaduna thongni jarabasu icha amata pibidi adunadi hayeng aina sikhraba matungda aigi leiba asigi ningthaudi kanana oheugani aigine haiduna khubam asi sinahaunaba icha inao kana amata su leitre asum tho haiduna Ishornasu ningthaudubu pokpiramba mapa mapu mabudaugi mabudaunasu machanupa amamamtang pokpirami machin manau ani suna khak pokpiramdre adubu ningthausidi mapa mapu mabudaugumna machanupa amatasu poktre matik magun leiraba singthanaraba ningthau ama oijarabasu ningthau khubamsi sinahobinaba matik chaba mioi amagi wakhalda mikup amata pothadre amasung wasu yamna warami ningthauduna khanba makhai khalabagi matungda magi thamoinungda matomta warip ama logjarami madudi asini matik mathauna amadi magun leiraba angang amabu isa sangna yoklaga ningthau haptuna aigi lebakse sinaramlage wakhal asi khalladuna ningthau ado masak lotladuna magi leibaktuda koina asum chattuna matik magun leiraba angang ama thiba haurakle adubu upna taba una longna taba una uphanduna thibadasu apamba matik chaba angang amata thengnadre amuksu asuk chawkhraba leibaksida thibada mundaduna tawribani khanduna ningthaudo handakti masa solaba kapla kuru karaba yari yachuk yaudraba lambi gi chakni phiniba makhwang namasu teklaba ahal amagi saklon lauraduna saisu amaga loinana koina chattuna angang thiba haurakle nongmadi ningthauduna saklotuna angang thiba thorakpada angang sangu ama magi makhutta sangom chafu chuhi chafu laphoi laphang chempa kabok amadi lalaton phola totpada changadaba machak sing puraduna chatpa thengnare Madu ubada saklotpa ningthauduna angangsing adugi manakta changchinduna khonjel nikna mangaisu niklaga hanglai isha sa isu sa nakhoi mayamna nakhoi nakutta acha athak puraga chatlibadubu kadaidanone he lambi gi chakniba saribadu angangsingdi leibak adugi ningthauni haiba khangba nattedo madudagidi angangsing adugi maraktagi amana asumna khumlai lambi gi chakniba nungsiraba ipagumlaba ngasi asi aikhoi khwaibu ihei ising takbi tambiriba ojaguru gi mapok niminido aduna chauraba usomela ama tawgadoribani leibaki mithoi mihenba muni risi pandit maicho kaya ama barton paujen katuna lengbirakpa athithi simbu seba tawgadoribani aikhoi leibaki ining thoksu hanana paujel pikhrabani soidana lengbirakani khale athithi sebagi damakta guru dakhina oina aigi ngamjaba khara pujarakpani ipagumlaba asigumlaba chaklengi thoram asi leibaki ningthauda hana paujel pikhrabani chakni ba sariba ningthauduna charam chadat naraba mapangal sontharaba amagumna hairai Isha sa, isu sa, pabadi ngasi ga thana numitari ni chap sana suredo laije ising natanane karigumba amata iyasida taraktraba aram khaurangbana thawaise thagadore ikhong asisu thangba thoktre adunane pukchil chawraba kanano amata nakhoina puriba madudagi aihakpu nakhogi guru dakhinani khallaga khajikta pijabiramuba chakniba sariba ningthaudugi haija wahaidu tabadagi mana paiba sing adu chetna paisilaga hairai yaro akhoigi ojana saugani ojana saurabadina ihei isingsu tambiro aduga sabsu tawrakani nangdi ahalsu oire khongsu tekle hingbada karisu kanadre malem pithribise lumnanabani sijakhro asumna angangsing ado yau langlamlaga
ꯂꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯉꯥꯏꯔꯝꯂꯅꯤ, ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯁꯥꯎꯔꯝꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯆꯦꯟꯆꯠ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯀꯧꯕ ꯑꯃꯈꯛꯇꯪꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒ ꯆꯥꯛꯅꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯄꯥꯒꯨꯝꯂꯕ ꯅꯍꯥꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯔꯥꯝ ꯈꯧꯔꯥꯡꯂꯝꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯆꯥꯅ ꯄꯨꯖꯔꯛꯂꯤꯕ ꯁꯪꯒꯣꯝ, ꯆꯨꯍꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯕꯣ ꯍꯩꯕꯣꯛ ꯑꯁꯤꯅꯅꯦ ꯅꯆꯥꯅ ꯐꯣꯂꯥ ꯇꯣꯠꯇꯨꯅ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯑꯔꯥꯝ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯀꯣꯛꯍꯟꯖꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯗꯤ ꯉꯥꯏꯕꯤꯈꯣ ꯄꯥꯕ"꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗ ꯀꯨꯝꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯝꯗꯣꯛ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯂꯥ ꯂꯥꯇꯣꯟꯗ ꯐꯣꯂꯥ ꯇꯣꯠꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯩꯔꯥꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯆꯥꯛꯅꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯣ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯍꯩꯔꯕ ꯏꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯄꯥꯕꯗꯤ ꯑꯍꯜꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ, ꯅꯥꯕꯁꯨ ꯇꯣꯏꯔꯦ, ꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯔꯦꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯁꯤ ꯂꯨꯝꯅꯅꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯗꯤ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯌꯨꯝꯕꯤꯅꯤ, ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯑꯁꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤꯗꯣ꯫ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯒꯨꯔꯨꯅ ꯆꯨꯍꯤ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯆꯦꯡꯄꯥꯛ ꯄꯨꯔꯛꯇꯕꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯒꯨꯔꯨꯕꯨ ꯊꯑꯣꯏ ꯎꯁꯤꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯇꯝꯕꯤꯈꯤꯕ ꯃꯍꯩ ꯄꯨꯝꯕ ꯀꯥꯎꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯎꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯨꯝꯂꯣ ꯍꯥꯏꯅꯅꯦ ꯁꯥꯞ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯅꯤ? ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥꯕꯨ ꯀꯤꯗꯕ꯭ꯔꯣ? ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯌꯧꯅꯈ꯭ꯔꯦ"꯫ ꯆꯥꯛꯅꯤꯕ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗꯣ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯄꯥꯕ, ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯍꯜ ꯈꯥꯏꯗꯦ, ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯑꯁꯤꯇꯅꯤ ꯀꯤꯟꯊꯕ ꯅꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯒꯨꯔꯨꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤ ꯇꯝꯕꯤ꯫ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃꯕꯨ ꯄꯦꯜꯍꯟꯕ ꯑꯁꯤꯃꯨꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯍꯩ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦꯁꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤꯗꯨ ꯑꯣꯖꯥꯅ꯫ ꯆꯪꯖꯔꯛꯂꯕ ꯃꯤꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯕ, ꯑꯔꯥꯝ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕ ꯃꯤꯕꯨ ꯄꯦꯜꯍꯟꯕ ꯑꯁꯤꯃꯨꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯙꯔꯃ ꯑꯃ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤꯗꯨ ꯑꯣꯖꯥꯅ꯫ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜꯗ ꯂꯦꯞꯂꯔꯤꯕ ꯚꯤꯈꯥꯔꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯆꯦꯡ ꯈꯨꯌꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅꯅꯦ ꯄꯦꯜꯍꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛꯇꯣ ꯚꯤꯈꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯣꯜꯂꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯩ꯫ ꯅꯆꯥꯅ ꯑꯣꯖꯥꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯝꯒꯅꯤ, ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯚꯤꯈꯥꯔꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯨꯝꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯞ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯁꯥꯞꯇꯣ ꯐꯪꯖꯔꯒꯦ, ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯆꯤꯡꯅꯖꯗꯦ꯫ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯁꯥꯞ ꯐꯪꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯍꯤꯡꯅ ꯍꯤꯡꯅ ꯁ꯭ꯋꯔꯒ ꯀꯥꯔꯕꯅꯤ ꯈꯟꯖꯔꯒꯦ ꯄꯥꯕ"꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯆꯥꯛꯅꯤꯕ ꯁꯥꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯥꯝꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯗꯅ ꯐꯣꯂꯥ ꯇꯣꯠꯇꯨꯅ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯄꯤꯖ ꯄꯤꯊꯛꯂꯦ꯫ ꯆꯥꯛꯅꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯦꯟꯖꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯦꯟꯖꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯐꯪꯂꯦ ꯈꯟꯖꯔꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯅꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯄꯥꯕ, ꯇꯠꯇꯅ ꯎꯅꯁꯤ, ꯅꯆꯥꯅ ꯑꯉꯝꯕ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯖꯒꯦ"꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯩꯔꯥꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯖꯔꯛꯄꯁꯤꯡꯗꯨ ꯒꯨꯔꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯀꯠꯆꯗꯨꯅ ꯒꯨꯔꯨꯒꯤ ꯗꯈꯤꯅꯥ ꯇꯧꯖꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗꯤ ꯒꯨꯔꯨꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯄꯨꯔꯛꯇꯅ ꯊꯦꯡꯅꯁꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯒꯨꯔꯨꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗ ꯍꯪꯂꯛꯏ, "ꯃꯩꯔꯥꯕ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯊꯦꯡꯅꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯒꯨꯔꯨꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯨꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯗꯤ? ꯅꯪ ꯑꯣꯖꯥ ꯒꯨꯔꯨꯕꯨ ꯊꯑꯣꯏ ꯎꯁꯤꯠꯇꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯅꯪꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯦꯝꯕꯤ ꯁꯥꯕꯤꯔꯤꯕ, ꯇꯥꯛꯄꯤ ꯇꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯒꯨꯔꯨꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠ ꯊꯑꯣꯏꯗꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩꯗꯤ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯎꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯨꯝꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯞ ꯇꯧꯔꯒꯅꯤ"꯫ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯒꯜꯂꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯒꯨꯔꯨꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯕꯤ ꯈꯨꯖꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯜꯂꯕ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯆꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯩꯔꯥꯕꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯁꯥꯡꯅ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯒ ꯃꯥꯅ ꯆꯥꯛꯅꯤꯕ ꯑꯃꯕꯨ ꯐꯣꯂꯥ ꯇꯣꯠꯇꯨꯅ ꯄꯤꯖꯗꯨꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯈꯤꯕꯗꯨ ꯂꯤꯁꯥꯡꯁꯤꯠꯅ ꯒꯨꯔꯨꯗꯨꯗ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯩꯔꯥꯕꯅ ꯊꯧꯒꯜꯂꯣꯟ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯒꯨꯔꯨꯖꯤ, ꯅꯆꯥ ꯅꯅꯥꯏꯕꯨ ꯁꯥꯞ ꯇꯧꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯒꯨꯔꯨꯒꯤ ꯑꯇꯥꯃꯥꯅ ꯄꯦꯟꯕꯤꯕꯗꯨꯅ ꯅꯅꯥꯏꯁꯨ ꯄꯦꯟꯖꯔꯕꯅꯤ"꯫ ꯏꯇꯤꯡ ꯇꯤꯡꯅ ꯂꯤꯔꯛꯄ ꯃꯩꯔꯥꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯧꯒꯜꯂꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯒꯨꯔꯨ ꯑꯗꯣ ꯁꯥꯎꯕ ꯈꯪꯍꯟꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯩꯔꯥꯕꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯍꯩꯕ, ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯒꯨꯔꯨꯒꯤ ꯁꯥꯞꯄꯨ ꯀꯤꯗꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯃꯥꯌꯣꯛ ꯌꯥꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯦꯟꯈ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯩꯔꯥꯕꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯄꯒꯨꯝꯅ ꯆꯦꯖꯦꯠ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯦꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ,
Mairaba, nangdi aigi asengba mahiroi nahakna aibu mangal laihangadore nahakpu aigi mahiroi oina phangjabase ai kayada laibak pharabano nang aigi bordagine laibak asigi ningthau oiba phangjaroko guru na mairabado nungsina nanthabiduna bor pikhre asigumlaba usop melado laibak asigi ningthau masang ngamdadana lakpa ngamdre haina ningthau manai ama tharaktuna pau pirare adudagi usop meladu loiraduna numidang wairam oirakle matam thengjillaklaba adudadi mairaba amadi magi mamanaba singdo pulapna mayumda hanarakle madudagidi chakniba sasinaba ningthau ado angangsing aduna lakadaba lambida leiba isel irai kallaba turel amagi torbanda makhoibu ngaiduna leire angangsing adubu changyeng ama taurage khanduna makhoini yoksilakadaba khajiktang ngairaba matamda isel irai kallaba turel duda mahaki chaisudo angangsing uhanduna thadaduna tauhankhre magi taukhriba chaisudo yenglaga chakniba ningthauduna khonjel hauna laurai hoi sa pabagi khongga pangkha oiraba chaisu se isel irai kallaba turel sida tauthakre chaisu se yaudrabadi aidi chatpa ngamlaroi minungsi sauba thauna leiba kanano amukta pabagi chaisu se lokpiuba adugumba ningthaugi hanna lauba khonjel du tarabasu angangsing adugi maraktegi kana amata chaisu adu lokpa chongthoraktre thaujal heiraba mairabasu ngasaidagi taukthakriba chaisu dubu yengduna leplammi chakniba ningthaudugi mabukta karigumba ama khaladuna angangsing amadi mairababu warongna yenglamlaga isel kallaba turelduda chaisu lokpa chongthakre isel kallaba turelduda chakniba ningthaudo irak sanaduna makhut masadu amuk lup amuk thangat tawduna wana khonpham kaina lauroi oh kana laibage aibu ongta kanbiyo aibu amukta kanbiyo asigumlaba chakniba ningthaugi phibamdu yenglaga angangsing ado isingda chongthaduna kanbibadi lairaduna chakniba ahal nangdi sijakhibana pharabani siro o sijaro haina wa noktuna lausinduna kumhaidumna yenglammi chakniba ningthaugi yenghaidraba phibamduda mairabado panthadana ichel kallaba turelduda chongthaduna chakniba adubu kannanaba araiba pangal sakti phudoktuna hotnarammi adubu angangi matamnaga oibaga ising iselnaga kanbane chakniba adubu kanbadi lairadana madum iraknare chaknibagi dasadu mangonda sutare adubu chakniba adubu kannanaba hotnabadi lepte masigumlaba mairabagi mataubu yenglaga iraknaba sajinariba pangal kallaba chakniba ningthauduna mairabaga tauthaminaduna asumna hairai nungsiraba thauna lairaba ibungo nangna angangi matamnaga oibane pabubu kaidong nungdasu lokhutpa chingkhatpa ngamlaroi ai yamna ware aidi soidana siragadabani nang aibu kannanaba honaranu nang sikhiba pamui nang iroiduna torban tamna chakro chalo baba nasagi thawai pangalna het leiriba makhai pababu kannanabu honajage pababu kannanabu honabada nasa sirabasu sijarasano adubu ibungo aina haibase thajo nangna aibu kanbakha ngamlaroine nathwai hingnanaba iroiduna kakhatkhro pababu kanba ngamba ngamdabadudi atopa amane adubu paba kanba ngamnaba honabasina aigi ithongni asumna matam sangna isingi icelda tauthaminaraktuna chakniba ningthaudubu laukhatnaba hotnarami adubu pumnamak aremba tarami mamai thangda mairaba masa pumba chokthare pangal sidaraktuna iroiba ngamsilaktre isingsu yamna thakle wabanasu sigadore madu phawba mairabadu chakniba ningthaudubu laukhatnaba chingkhatnaba honabadi khak leplamde mamai thangda ningthau ado mairabagi siba kidraba mathaunaduda pungpen peladuna irak sanaba toktuna wabana padrak taraba mairababu pamladuna turel torbanda kakhatminarakle asigumba makhoi anigi matause angangsing adudi
Ngasai tana tana duna kumhai gumna yenglami. Nungsa sor thabet thabet honduna padrak taraba. Mairababu yenglaga chakniba ningthauduna hanglaki. Nungshiraba ichanupa ngasai aigi saisu tauthakhi. Khara lakpiu haina hanna laujabadadi tabidana leptuna yengbiraga. Aina isingda chongthaduna saisu loknaba honabada. Iraknaraga karigi isingda chongtharaklibano. Chakniba ningthaugi wahangdu taraga Mairaba matat tattuna khumlaki. Pabagi saisududi thawai panba pot natte mamal yaude atopa amana thok sindokpa yai. Karigumba saisudubu loknanaba honabada iselduda iraknaduna ai sikhiba yai. Karisu kanadabada thawna phudokpa haibasi asingba amagi thawna natte apang thawnani. Karisu laitraba saisu amaga aigi thawaiga onaba ai pamde. Asigumba Mairabagi paukhumdu tabada chakniba ningthaudo mathamoida pungpen pelami. Madudagi amuk asumna hairei. Fare ichana haibado ipa yarage. Aduga sigadawbasu kuidraba phibamsu soiraba kanadraba mirem aibu kannanaba hotnabada tungi yumbi oigadaba nahak sikhrabadi kamdongni. Paba nasana hajaribasini thawai haibasidi naha ahal khaide. Mi amana sigadobagi dasa taraba matamda mi amana yengduna laithokpa haibase dharma laitaba kawe. Mi amana mi amabu kananaba hotnabada ngamba ngamdaba haibasina atopane. Kanbiba muk chawba atopa dharma ama laite haiduna oja guruna takpi. Dasa taraba misak amabu kananaba hotnabada ngamdraduna ithawai tharaba miyoiba mapokta potlubagi mahai yanjarabani paba. Pikliba Mairabagi matik mathawna leiraba loksing singba amadi thawjal heiba haiba gun ahumsina leitengkhiduna chakniba sasinariba ningthaudo pungpen penkhre. Mahangna sikhraba matungda matik magul leiraba angang asina ningthau khubam sinduna laibak ngakpagi thabak puragani khanbada yamna haraujare amadi mahakna lambigi chakniba sabagi mahaisu phangle khanjare. Sidasu nattana oja guru khanduna dharmagi manung oiba wanglaba phidam nafam oiba wafamdusu khanglami. Ningthauduna hek pamliba pumba Mairaba sida loina yauramle. Ngaihaki matungdadi apamba misaktu thibadu phangdarabada ningthaudo makoi marang lokthokduna Mairaba amadi magi mamanabasing aduda hairei. Ai leibak asigi ningthongni. Hayeng aina sikhraba matungda leibak sigi ningthau khubam sinbada matik chagadaba angang ama semgatke haiduna lambigi chakniba sasinaduna matik chaba angang ama thirakpani. Ningthaugi wahaidu tabadagi ningthauda langjaruba angangsing ado ningthaugi sairak dandi phanglagadra haiduna amana amada kijana yengaduna marol thoktabagumna tumina lainakhre. Ngasi makhoigi oja gurugi usop aduda leibak ningthauna yauradabagi maram asini haiba angangsing aduna khangnare. Mairabana ningthau khubam silhauduna leibak prajagidamakta maning thungnanaba soidana honarakani amadi leibak praja ingna chikna mara tapna palhoragani khalubada ningthauda harauna jagoi sakhre. Matik mathawna leiba loksing singba amadi thawjal heiba haiba gun ahumsi yauba Mairabado sana konungda purakle. Madudagi konunggi angam athau phamnaiba machin chatpa praja lising kayagi mamangda ningthaugi khubam sinanabagi haunabi aja puja tawduna angang oina Mairabada ningthaugi khubam sinathokle. Mairabagi matik mathawnadu ningthawna wari libadagi praja pumba haraunare. Ningthau oibada matik chaba mini haiduna amatto oina yanare. Leimarembising adunasu haraujare. Guru na Mairabada leibak asigi ningthau oijaro haina bor pibikhibadu phangjakhre. Mamai thangda ningthauda ahal oraktuna nonggakrabada Mairabana leibaki sasan tawduna matik chaba ningthau ama oikhi. Aphaba achangba sagaigi maitan araba ama pokjabadagi Mairabagi mama mapadu leibakna sakhangnaraba ikai khumnaraba misak ama oikhi. Asumna aikhoisu Mairabagum thawna leiba loksing singba amadi
ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯍꯩꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯑꯐꯥꯎꯕ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯎꯔꯣꯡ ꯈꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯄꯣꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯌꯥꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯗꯕꯅꯤ꯫